יעצט איך האב אונטערגעשריבן דעם פאר די שבע מצוות בני נח זאלן האלטן די שבעים אומות האבן מיר געמאכט א ספעציעלן מעמאראנדום און געשיקט פאר פארשידענע מנהיגים פון אומות, בושן האט מען שוין ארויסגעשיקט אז זיי זאלן זיך פירן. איך האב געהאט א ידיעה אז איר פארט אין יאפאן. איך קום יעצט פון יאפאן, דאס בין איך אויפן וועג, איך בין געווען אין קיאטא, נאר אין קיאטא געווען 500 מנהיגים פון יאפאנישע פארשידענע רעליגיעס, איך בין געווען דער איינציגער איד, און אין משך פון די צוויי טעג האב איך געדארפט רעדן פאר זיי דריי מאל וואס איז יהדות. אויף ענגליש? און איך האב, ניין, אינטערעסאנט איז, דארט איז דא פון די מאקויא, איז דארט דא גויים, נישט קיין גרים, גויים ממש פון די מאקויא וואס ווייסן העברעאיש, און זיי זיי האבן אינסיסטעד אן אז איך זאל רעדן אויף העברעאיש, און ער האט איבערגעזעצט אויף יאפאניש גלייך פון העברעאיש יאפאניש, איינער א דאקטאר אקירא דזשינדא האט זיך א נאמען געגעבן עקיבא. איר ווייסט מסתם אז יאפאנער טענה'ן אז זיי שטאמען פון די עשרת השבטים. א טייל פון זיי, א טייל. א טייל פון זיי, ס'איז דאך דא די שינטאו'ן, ס'איז דא די בודהיסטן, ס'איז דא פארשידענע עבודה זרות אויך דארטן, אבער עס איז געווען תפילה לשלום האבן זיי געבעטן איך זאל איך זאגן אויף העברעאיש, האב איך זיי געזאגט שיר למעלות אשא עיני אל ההרים, מיט שמחתי באמרים לי לישליו אבוך, מיט ישעיה ב' און מיט ישעיה י"א ויצא חוטר מגזע ישי. און והיה באחרית הימים אויף העברעיש, און ער האט עס איבערגעזעצט אויף יאפאניש, און די די אמבאסאדאר פון ישראל וואס איז געווען דארט מיט מיר האט געזאגט אז ביי אין זייערע אויגן איז געווען א געוויסע מאס פון קידוש השם. דאס איז אזא התחלה טובה איר זאלט האבן אזוינע וואס וועלן אייך וועלן נאכמאכן, זיי וועלן קענען, אבער עפעס וועלן זיי טון, און בשורות טובות.